Lamsogo hai Kok Khorang nai tongnai rokno Grak shala Kanchanpur bukasteni SK Sheram kabini khoroksa taku titoram tirpura mungui belakhe sak hami angui bona Ananda Bazar sak nainyogo tlangjakha o kirimai singsa coronani jorao kami amsayo tongnai lukurongni gobang kukno jongjal nukjagui tongo oro Kok khursatai klaio titoram tirpura no sak hamia phunungna thangtani nukhungni bororok malkhung manthogia lahar hamia angui titoram tirpura no balai tlangna nangkha 25 km himai amsaini khaganang lukurok abo haikeno nukjakha borokni jongjalo jing sakno belaikhe khalogui tongnani nangnai jora hamini jorao corona hai kinimai singsa jorao thangnai sal kisa sakang o chere khoroktham thei thangma bai tamo bemuk banjagui thikya sawi manliya malaria da angkha corona da angkha jotono kahangke ma tongnai chwng